Di sèptèmber 2025 en konekshon ku apertura ofisial di Aña Parlamentario 2025, 2026. Mi ta pidi boso atenshon pa nos himno nashonal Aruba Dushi Tera. Boso tur aki presente ta invitadonan di honor pa ku e apertura di Aña Parlamentario 2025, 2026. Awe, segun tradishon, riba e di 2 djamars di luna di sèptèmber, Parlamento di Aruba ta selebrá su apertura di Aña Parlamentario. E apertura di nos Aña Parlamentario ta unu spesial, pero na mes momento tin un balor históriko, ya ku e ta un inisio na un periodo di kual Parlamento di Aruba pa mas ku tur, huntu ku komunidat di Aruba en general, lo pone atenshon na e echo ku 40 aña pasá, pa ta eksakto, 1 di yanüari 1986, Aruba a logra su status aparte den e marko di Reino Hulandes, dunando asina kontenido real na idea di soberania propio. Parti di soberania propio aki ta ku Aruba tin su propio parlamento komo e órgano mas halto den nos demokrasia parlamentario. Representantenan eskohí pa pueblo ku ta laborá na benefisio di pueblo i pais, ku e ròl prinsipal di kontrolá gobièrnu pa di e forma aki garantisá maneho i leinan ku ta sirbi pa enfrentá desafionan, pero tambe pa kultivá i amplia oportunidatnan na benefisio di nos komunidat arubano. Un instituto ku kier sirbi komo ehèmpel di resilensia, y empeño pa progreso di nos pueblo. Despues di e preambulo cortico aki, mi ta desea di extende palabra di bon bini na Prome Minister di pais Aruba, señor Mike Eman, y su coleganan Minister di Gabinete avp Futuro. Parlamentarionan presente awe den sala, Secretaris di Ministerraad, representantenan di Conseho Consultivo, representantenan di Controlaria General, Corte Comun di Husticia, representantenan di Banco Central, Conseho Social Economico, Cuerpo Consular, Camara di Comercio y diferente asociacionnan importante di nos pais Aruba. Ex presidentenan di Parlamento, representante di Hulanda aki na Aruba, representante di Marinierskazerne, hefenan di nos departamentonan di gobierno, alumnonan di klas cinco di Pius de Tiende School, studiantenan di Universidad di Aruba, publico presente riba tribuna, bon bini un y tur awe den nos sala di Parlamento. Mi a anuncia cu Parlamento lo pone atencion y duna respet en conexion cu cuarenta aña di Aruba su Status Aparte. Den e cuadro aki, fraccionnan den Parlamento a concorda cu cuminsando e aña aki, Parlamento aki lo e Parlamento aki lo otorga e premio Hala di Shoco di Parlamento. E Hala di Shoco di Parlamento ta simbolisa hubentud cu sabiduria, ambicion y liderazgo. E meta di e premio Hala di Shoco ta pa honra hobennan na Aruba cu ta bon ehempel pa hubentud y cu a contribui positivamente na nos comunidad y nos pais. Un comision consistiendo di un representante di cada fraccion representa den Parlamento a evalua e cantidad grandi di nominadonan cu a drenta den un tempo relativamente corto y a selecciona tres nominado. Sucesivamente den un comision central miembronan a escoge un ganador for di e tres nombernan presenta pa e comision Premio Hala di Shoco. Cu sumo placer y orguyo den nomber di Parlamento di Aruba mi ta anuncia e prome ganador di e premio Hala di Shoco Parlamento di Aruba. Ta señor Richard Riangelo Eduardo Tromp. Mi kier a yama señor Tromp si bo pasa un rato dilanti pa asina nos por entregue di biaha su premio. Djis aki lo hasi entrada den sala di Parlamento Su Excelencia Gobernador di Aruba Señor Alfonso Boekhoudt, su destinguida esposa y su comitiva. Pa cu yegada di Gobernador lo mi nombra un comision di recepcion y despedida, manera nos Reglamento di Ordo ta prescribi. Prome cu nombra dicho comision mi kier a participa Na tur presente cu a drenta documentonan na Parlamento di Aruba cu ta trata e landsbesluitnan ariba nombramento di Presidente y Vicepresidente di Parlamento pa aña binti binticinco, binti bintiseis. Como Presidente di Parlamento a keda eligi mi persona señor Alfred Marlon Sneek y como Vicepresidente di Parlamento a keda eligi señora Meester Muzanin Wever. Siguientemente mi ta pasa pa instituí e Komishon di Resepshon i Despedida pa Gobernador di Aruba. Mi kier a yama padilanti ku e komishon aki señora Otami Tomasia, señora Ruthleen Lindor i señora Shailini Tromp-Lee. Mi kier a pidi miembronan di comision aki pa tuma nan posicion na momento aki na entrada di Parlamento di Aruba pa asina por ricibi Su Excelencia Gobernador di Aruba. Nos ta scorsi reunion un rato asina. Ainda nos ta aki mes dilanti locual ta trata Parlamento di Aruba pasobra awe manera ya caba tuma nota a inicia e aña parlamentario 20, 25, 20, 26. Mas cu claro nos di Telaruba ta presente aki pa trece e cobertura dje aña parlamentario aki. Si nos recapitula locual ta trata e aña parlamentario cu a cla di pasa 20, 24, 20, 25, mas cu claro aña pasa aña parlamentario tabata uno sigur nobo, sigur cu un cambio diferente den dje paso e djaluna prome a haci un cambio den loke ta trata e presidencia caminda nos conoce señor Raymond Camp Raymond Kamperveen. Despues gobierno a ser baha pa locual ta trata gabinete Wever-Croes dos. Nos a bay eleccion seis di december y despues nos tabata tin un otro presidente cual tabata den nomber di señora Gerlin Croes. Tur esaki a tuma lugar den e aña binti 24, 2025. Despues na momento cu señora Gerlin Croes como presidente di parlamento a bira minister, den momento ey a kies señor Marlon Sneek Komo presidente di Parlamento. Esaki tabata den e konstelashon nobo na e momento ei, kaminda ku nos tin e konstelashon aktual despues ku nos a konosé nos gobièrnu dje Aruba 28 di mart último. Despues di esei nos ta kontinuá i nos ta yega na e di dos dje mars kual ta awe, kaminda ku ta aña parlamentario nobo. Ayera a tuma lugar elekshon p'e presidente di Parlamento nobo i den e okashon aki un bes mas señor Marlon Sneek Ku diesinko voto na fabor i dos en kontra, dos a bai na fabor di señor Hendrik Tevreden, pero diesinko na fabor di señor Marlon Sneek a keda eligí asina tambe komo presidente di Parlamento. Visepresidente ta keda den nòmber di Muzanin Wever, kual tabata e visepresidente kaba den e okashon aki. Mas ku klaro, awor ainda, manera nos ta bisa, Ta e aña parlamentario. Na e momentonan aki nos ta wardando su Excelencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt haci su yegada, pero prome cu su yegada tambe nos bay tin e cuerpo militar di Arumil como tambe militarnan Hulandes tambe lo ta haciendo nan yegada aki dilanti e Parlamento di Aruba. Sigur un mainta caminda cu despues tambe su Excelencia lo ta dunando un speech caminda cu ta presenta e plan di gobierno P'e aña binti 25, binti 26, mas ku klaru ta bon pa menshoná binti 25, binti 26, promé di yanüari, Aruba lo ta selebrando 40 aña di lokual ta trata Status Aparte 1986 pa binti 26, Aruba sigur 40 aña desde ku nos a risibí e Status Aparte. Entonces esei tambe ta den e selebrashon di aña parlamentario binti 25, binti 26. Den momentunan aki Nos ta bai bek pa studio pasobra aki rato nos lo ta continuando cu locual ta trata nos transmision aki mes for di Parlamento di Aruba. Keda cu nos paso dentro di poco nos lo tin mucho mas di Aña Parlamentario 2025, 2026. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic, and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma. na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Bayo nos falta, nos ta bek, Santa Rosa ta informa. Conoce un poco di nos productornan local y kico tur ta wordo produci. Diaranson, 23 di april pa shetor di anochi a traves di Canal 13 Telearuba. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Bayo nos falta, nos ta bek. Santa Rosa ta informa. Conoce un poco di nos productornan local y kico tur ta wordo produci. Diaranson, 23 di april pa shetor di anochi a traves di Canal 13 Telearuba. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Bayo nos falta, nos ta bek. Santa Rosa ta informa. Conoce un poco di nos productornan local y kico tur ta wordo produci. Y televidente, nos ta bek un biaha mas aki mes dilanti Parlamento di Aruba. Caminda cu n'e momentonan aki nos ta mirando yegada tambe di esnan uniforma. N'e momentonan aki Arumil, mas cu claro esnan militar Hulandes, acompaña tambe pa Cuerpo Policial di Aruba. Ta haciendo e marcha aki dilanti di Parlamento di Aruba riba e aña parlamentario 2025 2026. Mas cu claro, ayera caba a tuma lugar locual ta trata e entrenamento di parti dje grupo militar y e caminda tabata cera, caminda pueblo di Aruba mas cu claro no tabata mucho contento cu esaki, pero e ta uno cu ta tuma lugar tur aña riba e segundo djamars di september. Nos tin locual ta trata e aña parlamentario. Den e ocasion aki, aña parlamentario 2025, 2026 di KPA, nos ta mira dilanti señor Lisander Besseling hunto cu varios miembro di cuerpo policial cu den momentonan aki ta bezig ta marcha nos dilanti aki dilanti Parlamento di Aruba despues cu e reunion a termina, despues cu su excelencia Gobernador di Aruba señor Alfonso Boekhoudt termina cu su speech, ta bin bek pafo conhuntamente cu miembronan di e gabinete avp Futuro y asina lo mira e desfile di e grupo uniforma. Esaki ta bay ta tumando lugar awe mainta, manera menciona ayera a tuma lugar e cierre di aña parlamentario 2024, 2025, un aña parlamentario cu tabata diferente, caminda cu a conta cu entre otro caida di gabinete Wever Croes 2, despues eleccion di locual ta trata Aruba su gobierno. Despues, nos manera menciona señora Gerlien Croes tambe a bira presidente di Parlamento na e ocasion ey y despues 28 di maart consecuentemente na momento cu nos a haya un gobierno nobo, e momento ey señora Gerlien Croes a bay y bira minister di pais Aruba y na e ocasion ey señor Marlon Sneek a bira presidente di Parlamento y Muzanin Wever como vicepresidente. Despues di esaki ayera tabata tin e cierre di aña parlamentario caminda cu den e ocasion aki 15 voto a bay na fabor di señor Marlon Sneek y 2 a bay na señor Hendrik Tevreden y den e ocasion aki ta escoge ora señor Marlon Sneek como presidente di Parlamento pa e aña parlamentario actual, esun 2025, 2026, y esaki tambe ta termina un bes mas riba e segundo djamars di september, si no tin ningun eventualidad durante aña. Durante e siguiente aña aki, conhuntamente cu e vicepresidente cual ta Muzanin Wever, durante e aña aki parlamentario tambe, manera mi a menciona mas trempan, Aruba ta celebra e 40 aniversario, pa cual ta e 40 aña desde cu nos pais a haya status aparte na 1986. Desde esaki tambe tin un celebracion grandi su tras caminda cu presidente di Parlamento tambe a introduci locual ta trata un premio Hala di Shoco caminda cu ta bay di man den man cu locual ta trata e celebracion di 40 aña di pais Aruba desde cu nos a ricibi e status aparte. Desde esaki ta e acontecimento cu ta tumando lugar awe. Mas cu claro Gobernador di Aruba, señor Alfonso Boekhoudt, lo ta hibando palabra y e ta treciendo dilanti locual ta e plannan di e gabinete avp Futuro pa e aña aki di aña parlamentario. Den prome cu siman pasa ya caba tambe señor Minister Geoffrey Wever a haci entrega di loke ta trata e presupuesto di pais Aruba pa aña 2026, cumpliendo asina tambe cu tur e norma y e ley di pais Aruba caminda cu mester entrega esaki prome cu prome di september pa duna Parlamento di Aruba tur e oportunidad pa asina nan por traha riba esaki y despues cuminsa cu e preguntanan dirigi na cada ministerio y prome cu december e ora lo mester tuma e tuma lugar e reunion publico pa asina e presupuesto 2026 keda aproba y inicio di aña 2026 ya caba e ora pais Aruba tin su presupuesto. Par di siman pasa tambe a tuma lugar locual ta trata e reunion di presupuesto supletorio cu tambe a ser aproba pa Parlamento actual y na e momento ey tambe e presupuesto ey ta continua caminda trece diferente cambio cu Gobierno di Aruba a ricibi den e presupuesto traha manera mi a menciona mas trempan pa Gabinete Wever Croes 2 e ora e momento ey e Parlamento y e Gobierno di Aruba actual a haci cambio y den e presupuesto supletorio aki bo por a mira e cambionan cu a tuma lugar. Sigur diferente cambio, pero mas cu claro esnan mas cu bo ta mira ta e reparatietoeslag di 250 florin cu Gobierno di Aruba a introduci. Tambe e medicamentonan cu ta bolbe riba e positieve lijst di azv, dus ta un y otro listanan cu tambe ta bolbe bek riba e presupuesto supletorio 2025. Awe na final tambe di 2025 lo tin e najaarsnota tambe di e presupuesto aki caminda e momento ey ta mira locual a ser usa tambe pa loke ta trata e presupuesto. Despues na momento cu aproba e presupuesto 2026 e ora lo mira mas cambio cu ta tuma lugar e ora di pais Aruba. Nos ta en espera, nos ta mira ya caba den mas leu, nos ta mirando ya caba yegada di su Excelencia Gobernador hunto cu e esnan di Cuerpo Policial riba motorisa ta yegando mas den nos area, dus nos ta yega haciendo yegada tambe di su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Alfonso Boekhoudt, n'e momentonan aki, caminda cu despues di su yegada e ta haci inspeccion di esnan uniforma y despues e lo ta haciendo su entrada pa e reunion publico. Nos ta wak ya caba e comision di yegada tambe ta pafo, cual ta consisti di Señora Shailini Tromp-Lee, Señora Lindor, como tambe Señora Tomasia. Tambe nos ta mira e tres miembronan di locual ta trata comision di yegada, pues Shailini Tromp-Lee di fraccion di mep, Lindor di fraccion di Futuro y Tomasia di e fraccion di avp. Nan nos posiciona nos mes pa salida di su vehiculo di su excelencia Gobernador di pais Aruba señor Alfonso Boekhoudt. Nos ta bay prepara pa locual ta trata e himno di ambos pais n'e momentonan aki presenta pa e grupo militar. Tamboer, parade mars. Presenteer! Weer! Wapenen wacht. Zet af. Geweer. In orde van inspectie. Presenteer. Geweer. Drie troep. Hoofd. Rechts. Eén troep. Hoofd. Rechts. Brigade. Hoofd. Rechts. Kijk op. Kijk op. Den momentonan aki tambe su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Alfonso Boekhoudt, ta haci su yegada aki dilanti Parlamento di Aruba. Señor Texeira di Marina di Aruba tambe aki nan dunando señalnan hunto cu su Excelencia. Y pa e momento aki Señor Su Excelencia Gobernador su distinguido esposa ta hunto cu tambe Señora Gordon di KPA awor aki ta haci su entrada y e comision di yegada tambe ta bay ricibi su persona den ocasion aki na porta di entrada. Manera menciona caba e comision ta consisti di Señora Shailini Tromp-Lee, Señora Tomasia di fraccion di avp como tambe Señora Lindor di fraccion di Futuro. Ora ki nos ta bai pasa pa loke ta trata e sala di Parlamento, kaminda ku nos bai duna inisio tambe na e reunion públiko di aña parlamentario binti binti i sinku, binti binti i seis. Su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Alfonso Boekhoudt y su distinguida esposa y su comitiva. Por favor, lanta para. Nos tur por tuma asiento. Mi kier a extende un palabra di cordial bon bini na Su Excelencia Gobernador di Aruba, Señor Alfonso Boekhoudt, su distinguida esposa y su comitiva. Segun nos Constitucion ta prescribi cu e aña parlamentario ta cuminsa manera mi a menciona anteriormente, e di dos djamars di september, cu un expresion presenta pa Gobernador di Aruba ariba e maneho di Gobierno pa aña binti binti seis. Esaki ta bay sosode pa medio di un discurso den e reunion solem aki den Parlamento di Aruba. Respetuosamente mi ta desea di pasa palabra na Su Excelencia Gobernador di Aruba pa su discurso. Señor Presidente. Ministernan, invitadonan, dama y cabayeronan, bon dia. Na diesnuebe cuarenta y shete, na víspera di Conferencia di Mesa Rondon, visionarionan Arubiano a presenta un documento cu a delinea e prome diseño pa un Aruba autonomo. E comision a propone entre otro un parlamento propio, un gobierno propio, un sistema hudicial propio den Reino Hulandes. Nan a planta un simia di speransa. ku tabata biba den e kurason di e pueblo i ku eventualmente a floresé pa revelá nos Status Aparte. Awe un biaha mas nos pais ta na un krusada di kaminda. Aruba ta habri un kapítulo nobo, guiá pa un meta fundamental, bienestar general, prosperidat kompartí i un komunidat ku un espíritu komunitario i sentido di solidaridat profundo ku ta habri oportunidat husto pa un i tur. Nos, komo ser humano, no ta biba nos so. Nos mester konekshon. Nos mester komunidat. Meskos ku nos mester di pan i awa. Ora nos uni, nos ta renobá konvivensia. Nos ta renobá speransa. I nos ta koperá ku otro i ta kompartí responsabilidat. Señor Presidente, Aruba a alkansá hopi dor di resiliensia, kreatividat, hospitalidat i sakrifisio di su pueblo. Turismo a duna nos isla halanan pa e bula, pero e prosperidat no a yega den tur kas. E modelo di kresementu aki i rònt mundu a mustra su desafionan tambe. E tarea importante nos dilanti ta pa konservá lokual nos tin i na mes momento pone den lus di e speransa ku nos tin pa futuro. Nos tin e responsabilidat pa traha riba e kambionan pa E modelo por proveé pa un i tur. Pa tur nesesidat aktual wòrdu atendí i alabes perkurá pa e siguiente generashon tambe por gosa di e frutanan. E meta di nos ekonomia mester ta bienestar general, sin ku e ta bai a kosto di nos medio ambiente, sea riba tera òf den lamá. Gobierno lo profundisa turismo den e dimension aki. Como no unicamente motor di cifranan macro di nos economia, pero cu un enfoke renoba. Como motor di un calidad di bida husto pa henter nos comunidad y den consideracion di balor di nos medio ambiente y nos autenticidad como pueblo y pais. Awe e meta ta kla. Un kresementu ku ta balansá, ku ta balansá prosperidat ku naturalesa, ku ta balansá progreso ku kultura i ku ta balansá desaroyo ku dignidat humano. Aruba kier asumí e ròl di liderazgo den sostenibilidat, segurando un futuro mas balansá pa nos, kual lo sirbi tambe komo ehèmpel pa nos region. Bienestar general ta kuminsá den famia i den bario. Gobièrnu a inisiá un trayekto pa mehorá e kalidat di bida pa nos poblashon, entre otro dor di renobashon di nos barionan i espasionan públiko, enfokando riba kalidat di bida i e kreashon di áreanan públiko agradabel i inspirativo pa fomentá konvivensia i konservashon di nos naturalesa. Huntu ku Universidat di Wageningen lo implementá un plan nashonal di reforestashon pa henter nos isla. Un Nature Inclusive Vision lo ta e strea di guia. Nos desaroyo urbano Tambe lo konosé revivensia ku restaurashon di monumentonan i revitalisashon di bida positivo. Oranjestad i San Nicolas lo renasé ku monumentonan restaurá, vivienda, komersio i kultura pa restituí bida kontinuo den nos sentronan urbano. Den kada bario lo fortalesé e union ku ta sostené nos pueblo, pasobra Aruba ta nos tur. Un desaroyo berdaderamente balansá mester wòrdu desaroyá den kuna di nos identidat kultural, nos idioma, nos balornan i nos historia ta tesoro ku mester wòrdu onrá. Den okashon di konmemorashon di sklabitut, e Sentro pa Patrimonio i Konosimiento lo tin un funshon kardinal, un espasio pa preservá memoria, pero tambe pa stimulá oportunidat pa futuro generashonnan. Aruba ta kana dilanti den digitalisashon di su memoria históriko. Señor Presidente, fundeshi di bienestar ta edukashon. Nos hóbennan i nos deportistanan ta simbolisá e fortalesa i kreatividat di nos pais. Pa e motibu ei gobièrnu kier brinda nan tur espasio pa nan por desaroyá nan talentonan na skol, den sosiedat i riba kancha di deporte. Gobièrnu a skohe pa invertí den maestronan, den skolnan i un sistema ku ta honra multilingualidat i identidat kultural. Nos ta prepará nos hóbennan pa mundu di awe i di mañan. Deporte i kultura ta uni pueblo. Nan ta inspirá hóbennan pa superá limitashon i pa kontribuí na un sosiedat fuerte i inklusivo. Inovashon i teknologia ta forma parti di nos realidat. Inteligensia artifisial i e desaroyo teknológiko no ta metanan ariba nan mes, sino instrumentonan pa krea oportunidat, pa resolvé desafionan sosial i pa elevá e kalidat di bida. Gobièrnu lo invertí pa protehá i fortalesé nos kapital humano, edukashon, sertifikashon i profeshonalisashon lo habri porta pa hóbennan i tambe adulto mayor. Di mes manera nos lo no lubidá niun hende. Lo mitigá desafionan struktural den nos merkado laboral ku atenshon spesífiko pa e eskases eksistente. Diskriminashon no tin lugar den un Aruba husto i inklusivo. Un pueblo ta mustra su grandesa den e manera ku e ta kuida pa su hendenan. Nos sistema di salud lo sigui den un proseso di reforma. Mas enfoke riba prevenshon, kuido di promé liña i akseso digno pa tur siudadano. Penshun di nos grandinan a wòrdu oumentá, famianan vulnerabel ta risibí mas apoyo i ningun mucha no por keda su so den pobresa òf violensia. Nos adultonan mayor lo risibí e sosten ku nan mester pa un bida digno i independiente. E lucha kontra adikshon tambe ta un prioridat. Adikshon den bida di un persona no ta solamente un problema general, sino un desafio pa e komunidat. Aruba lo kombatí adikshon ku prevenshon, rehabilitashon i reintegrashon, duna oportunidat pa atrobe forma parti konstruktivo di e komunidat. Señor Presidente, disiplina presupuestario ta un medio importante, pero e no ta un meta. E meta ta bienestar kolektivo. E presupuesto binti 26 a keda entregá na tempu na Parlamento ku un razonamentu kla, prosperidat kompartí i invershon den mañan. 50 mion pa fondo di invershon i bienestar i 50 mion struktural pa mehorá poder di kompra pa nos penshonadonan, empleadonan ku salario mínimo i siudadanonan ku limitashon. Prosperidat kompartí lo bira regla i no un eksepshon. Diversifikashon ekonómiko ta urgente. Gobièrnu lo impulsá agrikultura inovativo, fintech, industria kreativo i energia renobabel. Esaki ta nifica tambe un inicio na e desaroyo cu tanto a keda spera pa San Nicolas. Lo bay traha diligentemente riba ampliacion y renovacion di e facilidadnan basico manera purificacion di awa, caretera, scolnan y maneho di sushi. Cu e desaroyo actual den nos region, ta necesario pa reconfirma cu e seguridad di nos poblacion y bishitantenan ta keda un prioridad di Gobierno. Pero tin trabou pa haci na cas mes. Un Aruba sigur y husto ta un Aruba cu su leynan y institutonan ta proteha tur hende. Confiansa den imparcialidad di e institutonan p'esey ta crucial. Nos aparato hudicial lo wordo fortifica. Crimen lo wordo combati y proteccion di victimanan, particularmente menor di edad, lo haya atencion central, igual cu prevencion di violencia domestico y sexual. Lo traha riba introduccion di detencion detencion electronico y lo haci e trabounan preparativo pa e construccion di un centro coreccional nobo. Integridad y transparencia den aparato publico lo wordo fortaleci, sigurando confiansa di e pueblo den su institutonan. P'esey, Bureau Integriteit Aruba lo ser fortifica y lo desaroya marconan legal pa proteha funcionarionan publico y e asina yama klokkenluiders. Señor Presidente, e constelacion di Aruba autonomo den un Reino Hulandes ta un concepto ideal di razonamento y emocion di curason cu nos antepasadonan a delinea cu hopi cautela, huicio y pasion. E ta duna nos un marco di seguridad y proteccion den un mundo yen di incertidumbre, un sosten institucional y huridico cu ta fortifica nos estado di derecho. Pero e Reino no ta solamente un bastion di defensa. E por ta tambe un fuente di oportunidad. Un comunidad di paisnan cu cada un den su propio dimension y circunstancia por beneficia di e conexion, di intercambio y di solidaridad. Den union cu Hulanda y e otro partinan di Reino, Aruba ta haya oportunidad pa amplia su voz, pa amplia su posibilidadnan y pa skirbi un siguiente capitulo importante pa nos futuro. E reto pa nos awe ta pa duna e relacion aki un contenido strategico, basa riba un fundamento cla, e bienestar general. E no ta solamente un concepto filosofico, sino un principio permanente manera un strea na cielo, cu por guia riba un rumbo fiho. Un reino cu ta sirbi tur su partinan. Un cooperacion cu ta defende e dignidad humano, proteha naturalesa y haci prosperidad comparti un meta comun di nos tur. Asina nos ta honra e pasado di union. Nos ta probecha di e oportunidadnan di presente y nos ta logra un proposito comparti pa logra un futuro cu ta beneficia tur pueblo den tur parti di nos Reino. Señor Presidente, nos ta biba den un tempo di hopi cambio, cu ta trece incertidumbre y reto, pero tambe un yamada profundo. Un yamada pa mira mas leu cu cifra y politica, y pa busca nos forsa den e balornan eterno cu semper a guia y uni humanidad. Fe, speransa y amor. Un yamada transendental pa supera e orientacion cotidiano. Y pa orienta nos bida na un fundamento mucho mas profundo. Fe no solamente como un confiansa individual, sino como un creencia den loke ta mas halto cu nos mes. Un sentido di yamada cu ta conecta nos cu nos prohimo. Speransa como un forsa di perseverancia cu ta mustra nos un caminda ora futuro ta yen di desafio. Un forsa cu ta invita nos y cu ta empodera nos pa sigui lucha pa un mundo mas husto. Y amor, esun e mayor di tur, cu ta uni un pueblo irespecto e diferencianan cu ta existi, cu ta crea un comunidad, cu ta lubida divisionnan y cu ta nutri fraternidad pa nos desaroya como un pueblo y como un pais. Cu fe, cu speransa y amor nos ta haya un guia moral y spiritual cu ta fundamentonan cu por orienta nos maneho na un rumbo cu ta mas grandi cu e interes individual. Un rumbo pa bienestar colectivo. Aruba ta nos tur. Y hunto nos ta atende e yamada transcendental di nos tempo. Señor Presidente, e meta di Gobierno ta cla, bienestar general, prosperidad comparti y un comunidad fuerte. E simia di democracia a worde planta hopi decada pasa. E mata a crece y nos ta un pais autonomo. Awe nos mester sigui nutri y fortalece su desaroyo pa nos cosecha husticia social, un proposito comparti y e virtudnan di un pais madura y saludabel. So un bes mas, Aruba ta nos tur. Cu Dios guia nos paso y ilumina nos empeño pa bienestar y progreso di nos pueblo. Mi ta declara manera nos Constitucion ta prescribi e aña parlamentario binti bintisinco binti bintiseis habri. Masha danki. Masha danki na Su Excelencia Gobernador Señor Alfonso Boekhoudt pa efectua apertura di aña parlamentario binti bintisinco binti bintiseis. Den nomber di pueblo di Aruba mi kier a gradici Señor Gobernador pa su discurso di awe mainta. Su palabranan sigur lo sirbi nos di estimulo y direccion den nos convivencia pa sirbi pais Aruba di e miho forma posibel cu fe y perseverancia pa un miho porbenir. Mi kier a pidi siguientemente Comision di Recepcion y Despedida pa compaña Su Excelencia Señor Gobernador Alfonso Boekhoudt, su destinguida esposa y su comitiva pa e salida di Parlamento di Aruba. Mi ta pidi tur hende pa lanta para. Nos por tuma asiento. Mi kier a gradici primeramente e comision di recepcion y despedida cu a eherce nan tarea debidamente. Mi ta haci uso tambe di e oportunidad aki pa gradici un y tur presente awe mainta pa boso asistencia brindando asina honor na e instituto mas halto di nos pais cual ta Parlamento di Aruba. Tambe un palabra di gratitud na publico presente, televidente, nos comunidad henter cu ta sigui nos pa medio di medianan social, digital, radial, na cas of na trabou. Concluyendo, awe mainta mi kier a enfatisa, Parlamento tin su tarea constitucional bon defini y nos como miembronan di e organo mas halto di nos sistema democratico ta tuma dicho tarea hopi na serio. Lo tin desafionan nos dilanti, ku de ves en kuando lo kondusí na debatenan fuerte. No opstante esaki semper mester tin e siguransa ku demokrasia ta bibu i ku debatenan i interkambio di opinion semper basá ariba rèspèt mutuo ta kondusí na progreso den e kaso aki na benefisio di henter nos komunidat arubano. Gradisiendo boso un biaha mas Pa boso presencia mi ta pidi atencion pa nos himno Aruba Dushi Tera. Aruba patria aprecia nos cuna venerá. Y televidente, asina tambe nos ta yega na locual ta trata conclusion di e aña parlamentario 2025, 2026 su reunion publico caminda tabata presente su excelencia gobernador di Aruba señor Alfonso Boekhoudt. Si nos por recapitula un poco, sigur un dje palabranan mas usa durante di e mainta djawe tabata prosperidad comparti. Sigur esaki ta un palabra cu a ser usa hopi den locual ta trata e speech presenta Pa locual ta trata Su Excelencia e Gobernador tambe a papia dje desafio rond mundo cual ta entre otro conserva locual nos tin y na mes momento pone den luz di speransa pa futuro cual ta promove esaki locual pa nos tur nos hendenan di Aruba percura pa e siguiente generacion tambe por goza di e fruto cual ta e prosperidad cu nos pais ta biba actualmente di dje entre otro di e sector di turismo. Pero tambe di e parti di turismo aki a menciona tambe diversifica nos economia, anto agricultura ta bay ta un parti importante di esaki hunto cu fintech pa asina comparti locual ta trata haci diversifica nos economia pasobra na e momentonan aki nos tur ta tambe sa cu turismo ta locual e pais aki ta biba di dje. Gobierno lo profundisa turismo tambe den cuido di medio ambiente Caminda den e caso aki no solamente riba tera pero tambe den awanan territorial. Esaki ta pa entre otro promociona Aruba den un otro forma den e mundo di turismo pa haci cuido tambe di nos medio ambiente. Entre otro manera ta conoci gran parti di nos pais ta wordo controla pa loke ta cual ta trata Parke Nacional Arikok y tambe pa asina ki conserva tur locual ta trata nos medio ambiente. Crecemento balansa, progreso cu cultura. I desaroyo ku dignidat humano ta palabranan ku ta keda wòrdu usá durante di e diskurso awe mainta. Bienestar general tambe ta un parti importante den e plan di goberashon kaminda ku nan ta drenta den e bario, hasi renobashon den tur barionan di Aruba i hasi e áreanan públiko uno muchu mas agradabel tambe ta parti kaminda ku ta wòrdu menshoná. Reforestashon tambe. Ta un parti hopi grandi tambe den e gobernacion actual caminda nos por a comprende caba cu un par di siman pasa por a tuma nota cu Prome Minister di Aruba a inicia cu plantamento di mata rond di nos isla. Antes aki ta bay den man den man cu Wageningen University. Revitalisacion ta continua. Den e gobierno anterior Minister Geoffrey Wever cu actualmente tambe ta minister den e gobierno actual a cuminsa cu revitalisacion den centro di ciudad aki na Oranjestad, pero tambe na na locual ta trata centro di ciudad di San Nicolas. Ambos ta keda parti dje gobernacion aki y revitalisacion lo continua. Manera menciona tambe den e presupuesto supletorio caminda cu ya caba ta cuminsa destina fondonan pa loke ta trata e Locual ta e parti pariba di brug. Mas cu claro e fundeshi di e bienestar tambe ta nos educacion. Esaki ta un parti importante tambe den locual ta trata e discurso caminda cu gobierno kier brinda na tur hoben bria den nan ramo. Scol, meta, medionan social, medionan social entre otro tambe partinan caminda musica, tur esakinan ta hunga rol. Como tambe canchanan deportivo. Defende nos nos pais, nos bandera riba canchanan deportivo tambe ta un parti importante pa e gobierno actual cual su excelencia a trece dilanti den su discurso. E sistema di salud ta continua den reforma y esaki ta bay man den man pa un acceso digno pa tur nos ciudadanonan. Mas cu claro esnan mas vulnerabel lo sigui ricibi apoyo di gobierno, entre otro e muchanan of e famianan di menos recurso, pero tambe esnan di edadnan respeta, caminda cu ya caba pensioen a ser hisa den un forma di 250 florin di reparatietoeslag, pero den e añanan cu ta bini tambe lo ta conociendo un subida substancial. Pues, prosperidad comparti. Ta un dje palabranan mas usá den loke ta trata e diskurso awe di su Ekselencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Esaki tabata aña parlamentario binti 25, 2026. Desde mañan ta inisiá ku e reunionnan públiko bèk ku e presidente ku a ser eligí ayera señor Marlon Snake ku su visepresidente e señora Musenin Wever. Di parti di nos di Telaruba nos ta gradisí bo Pa sigui den sintonia di e transmision aki, sintonisa Telenoticia awe nochi pasobra nos ta bai hiba entrevista cu varios di e politiconan presente, parlamentarionan, pa asina mira nan opinion riba e aña parlamentario 2025, 2026. Di parti Full e crew di Telaruba nos ta gradicibo pa bo sintonia y pasa un feliz mainta.